Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer le journal-akini spécial i d-nhegga ass-akini n wass n ssebt, 27 cutamber 2025, anda nxeyr-awen-id kra, nesdukkel-awen-id kra isallen i d-newwi, aneggaru deg-sen d win ara d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK ara yuraren azekka, wass n lḥedd ɣef 7 n yiḍ, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, timlilit tuɣalin nettat akked Bibiani Gold Star, tmurt n Lɣana, i d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, dinna, di Lɣana, di Accra, ad tkonfirmi bac ad tɛeddi ɣer le second tour préliminaire. Voilà, qqimet yid-neɣ ad d-twalim akk isallen i d-nxeyyer ass-akini pour le journal. Akka ciṭuḥ, a wen-id-nxeddem un petit journal i taggara n wass, ɣef wayen d-iḍerrun sya u sya. Qqimet, abonnit Kabylie News Télévision, tpartajiwet les vidéos, xedmet j'aime, xedmet les commentaires, les commentaires mebla kan ur sexṣaret ara, ur d-qqaret ara yir awal, mais la critique, critiquiwet akken wen-yeɛǧeb. Tanemmirt-nwen, ihi akkagi atan weɣmis ɣur-wen. Yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen tameddit n wass-akini, n wass n ssebt 27 cutamber 2025, d-yeqqaren belli wwḍen leɛfu Rebbi sin yemdanen di tama n Tala Ɛellam, rrif n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, i tewwet trisiti, donc électrocution, ad ten-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Yiwen leɛmer-is 40 iseggasen, wayeḍ 45 iseggasen. Lexbar yewwi-t-id, neɣ sser yewwi-t-id srabes usellek, neɣ la protection civile, neɣ les pompiers, di la page Facebook n la protection civile, ma tebɣam ad terzum, ad twalim lexbarat i d-tettawi dinna. Donc, ad ten-iṛḥem Rebbi, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, ddan deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, ad ten-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Deg isallen n wass-akini n ssebt, 27 cutamber 2025, tella tirza i yexdem lwali n Tizi Uzzu, Mass Abubeker Busetta, ɣer lḥara n teqcicin iɣaren i l'université n Medduḥa, d yiwet lḥara d taqdimt, lqedma, akken qqaren, d tamezwarut yettwabnan dakini i l'université n Tizi Uzzu. Donc, yerza ar dinna, akka t-id-tettwalim deffir-i, anda d-iwala la cité-yakini, anda, ɛla ḥsab les explications i s-id-fkan deg wemkan, azal n setta n lbaṭimat neɣ les blocs n la cité de jeunes filles-agi n Medduḥa ttwaɣelqen, ttawin waḥed 650 yemḍerḥen i teqcicin bac ad zedɣent dinna, axaṭer hruran neɣ ilaq ad sen-ɛiwden, ur qeɛden ara mliḥ. Donc, setta les blocs yettwaɣelqen ɣef 15 i la cité-akini. Donc, d l'occasion bac hedren akked lwali, bac ad finansin lxedma n wemkan-akini, donc ad ɛiwden i lbaṭimat-nni, au lieu ad bnun lbaṭimat nniḍen, surtout zgan dagi i temdint n Tizi Uzzu, imahat ad hudden widak-nni yehruran, neɣ ad sen-ɛiwden la peinture, ɛiwden aṭas n leḥwayeǧ daxel, donc ad ten-rénovin, bac ad ttarrant teqcicin nniḍen ar dinna. Donc, akka d-nnan, setta les blocs yettwaɣelqen ɣef 15 i tesɛa la cité. Donc, voilà. Ad yili kan ad d-nernu kan awal diɣenni belli nwala tineggura-yakini, lwali n Tizi Uzzu yettdiplasi ɣef aṭas imekwan, anda i d-yettwali ad tqeddem akkit di les projets isenfaren. Nwala diɣenni yettruḥ, mačči kan zik akka xeddmen les wali, ad ddun aṭas les fonctionnaires, ad ddun les représentants n l'APW, ad ddun, amek i s-qqaren, diɣenni, aṭas lmuhim i tteddun d lwali zik. Tura yettruḥ weḥd-s, d wid iqerben kan ɣur-s, ad iruḥ ad yehder directement d les responsables i teɛna temsalt isenfaren i d-iẓuru. Voilà, nwala diɣenni ula d l'APW akken i xeddmen, le président n l'APW yettruḥ weḥd-s diɣenni, netta akked le staff-ines kan akkit, voilà, yettruḥun ar les projets yettwalin, voilà, c'est une nouvelle méthode, donc, leqdic zik, c'est aṭas n tkeryas i yetteddun, imi ara yeffeɣ lwali, ad iruḥ ar ḥedd imekwan, ad ddunt acḥal n tkeryas ara yeddun yid-s, ad ddun aṭas n fonctionnaires, ad ddun akkit, pratiquement l'exécutif akk yetteddu yid-s zik. Tura, akka ad iruḥ directement, akka, visite sans protocole en quelque sorte, i d-icebba Rebbi, d'après les photos i d-tettawi la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Akken teẓram, azekka n wass n lḥedd ɣef 7 n yiḍ neɣ 7 n tmeddit, ad tili temlilit tuɣalin gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Bibiani Gold Star n tmurt n Ghana, ilmend le premier tour préliminaire n la Ligue des Champions Africains, akken teẓram. Terbaɛt n la JSK terbeḥ-d dinna di Accra, i Lɣana, sin yiswiyen ɣer ulac. Tura, mazal-as kan ad tkonfirmi azekka, xas yeqqar-as Budawed, yiwen drus, sin drus, meɛna ma texdem match nul, ad tkalifyi. Ma yella tewwi-d yiwen, ad tkalifyi, sin ad tkalifyi, tlata ad tkalifyi. Donc, tesɛa une avance. L'essentiel kan, ur s-id-tettawi ara terbaɛt n Accra, Bibiani Gold Star akkin n Lɣana, ur s-id-tettawi ara iswiyen. Axaṭer ma tewwi-as-id sin yiswiyen, am akken mɛadalent kif kif, dinna ḥader, ḥader aseqqi ad yeḥmu mliḥ. Donc, voilà. Donc, azekka dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tamdint n Tizi Uzzu neɣ Mɛrif n Tizi Uzzu Buxalfa, ad d-tili temlilit akini, mebla ccek ad d-rzun aṭas n yimferǧen, ad ḥeḍren timlilit akini. U diɣenni, icebba-yi-d Rebbi, Joseph Zinnbauer, asleɣmay n la JSK, ur yettbeddil ara tarbaɛt i d-irebḥen dihina, u d tin yesselɛeb, yessurar zdat n Mustɣanem, d tin ara ikemmlen azekka. Donc, ad tuɣal c'est une équipe type tinna, xas akken llan wid xuṣṣen cwiya, neɣ yetteffeɣ-iten leɛqel cwiya zdat les Boers, akka am tikkelt iɛeddan, am Mesɛudi, akka twalam zdat les Boers, lmitra zdat-s, iga-s ad iwet abalun, amer d acuf i t-icuf kan. Ad d-yawi lbit, taggara, u yewwet-it, yesɛedda-s nnig la barre transversale d leɛǧayeb, incroyable, le ratage-nni ad ikcem deg umezruy n JSK. Voilà d acu ara d-nawi ɣef la JSK. En attendant mieux, bien sûr, ɛla ḥsab Zimbauer, ilaq lweqt bac akkenni imyuraren ijdiden, iqdimen, ad sɛun les automatismes n waygar-asen, ilaq-asen lweqt bac ad mwalafen diɣenni di les postes, bac ad tuɣal terbaɛt ad tetturar akken ilaq, akken ilaq, neɣ akken iwata, bac ar zdat ad trebbeḥ timlilin-ines. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Azekka ad d-nuɣal, bien sûr, xas yeɛni azekka ad sɛuɣ cwiya un petit problème bac ad d-awḍeɣ zik, sɛiɣ un déplacement. Donc ad nuɣal akken yebɣu yili le résultat, ad nuɣal ɣef temlilit ara turar la JSK azekka, n wass n lḥedd ɣef 7 n yiḍ, dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt. Lwaldin anfet-iyi, ur ttḥiret di zzwaǧ-iw. Nniyi, ugadeɣ ad ɣedreɣ temẓi-w. Tella yiwet, bɣiɣ ad beddlen abrid-nsen. Tagi jebdeɣ. Ihi akka, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-id-mlileɣ di leqdicat-nni ara d-nawi ar zdat ma yebɣa Rebbi, ar tufat.